If you dey look me korokoro, or you dey hear me whine whine, na be say you tanda gidigba on top of the Chairman Television, Wazobia Max TV. And this na koko of the matter. On top of koko of the matter, the matter wey dey very, very important pass inside the discussion, na im we dey carry comot. We go come carry person wey sabi well well to chook mouth inside. We go break the thing down. The idea na so that all of us go learn o. And most importantly, when we dey contribute to make Nigeria better, we go contribute the contribution wey dey better and everything no go scatter. My name na Ezugo Chukwudi. And my ogbonge visitor today na young Nigerian wey dey very passionate about Nigeria. In fact, if he no talk about Nigeria for one day, him body go dey scratch am. Na so he take love this country reach. And na young person wey don decide say, "No leave, no transfer. We will not go anywhere. We will work to make our country better." I dey talk of the founder and convener of Change 360 Network. That na change wey go change our country all rounder. No be the change wey go stop for one place o. 360 Network, the change, and the name na Oga Habib Adebayo. Oga Habib Adebayo, welcome to Koko of the Matter. Thank you, my brother. Thank you for having me. Thank you, Oga Habib Adebayo. Make we no waste time. Make we just go straight into our discussion. We don call today topic, youth participation in politics. We dey ask whether na something of interest or na something of necessity. Make I break this English down so that people no go confuse. When we talk about youth, we dey talk of young people inside obodo Nigeria. When we talk about participation, we dey talk of the action, say you put your body, you put your mind inside something. Youth participation. How young people for Nigeria dey put their mind, dey put their body inside politics. The question we come dey ask na whether this thing na interest or necessity. Wetin be interest? I like am, I no like am. I like am, make I do. I no like am, joor, e no concern me. Or necessity. Na by force, by force, you must like am. Now, Oga Habib go answer our question. Oga Habib, make I just go straight to the first question. Plenty young Nigerians dey look politics as game wey be say e dey dangerous. And because of say dem no like wahala, na enjoyment dem dey like. Dem no like stress, dem no like tension, dem no want dey involved inside. I wan ask you, wetin you think say be that thing wey make am responsible, make young people look say, "Politics, no, na only ball I wan watch, na only film I wan watch, na only comedy show I wan go, na only to go on top of Instagram, on top of Facebook, and on top of social media, nothing concern me with politics." Wetin dey responsible for this thing, Oga Habib? Thank you. Thank you, jare, for that question. Na very good question, right? And this same question we don dey ask ourselves, right? Which is, again, part of the reason why we think say we no fit sit down for back, you know, allow the people of older generation make dem dey make decision for us. And if you look at, you know, the history of Nigerian politics, right, you go see say these older people have made it a tougher game to play, right? And because of that, you know, younger people feel like, you know, it's not something they're willing to venture into. It's a dirty game. And so because of that, they don't want to participate at all. Everyone just dey interested in me, myself, and I. Everybody just want make money. Everybody just want survive. You understand now? So if you dey work for one organization, say they pay 200K, 300K, you are